mi tâtew leine samram gu lei ze Pauruapeu 12 gu 14 gene rang gai lei. Tingwang ne rangbe hingde leine Moses ne tewphui wang kam de lei. Kane Exodus 17 gu 6 ge, ’ntukângdibe ge heduipat ra hedui ne tung gai lau beibe luigum ze pa tung gaibe ze heduipat de lei. Kane Periak Leisi ge rang daibe 29 gu 8 gene 12 ge, ’ntukângdibe je sam ne ’mpau ra hangge Tingwang ne pechu rang gai de lei. Kane Moses ne perâtabe gene petui ne tung gai lu kena tung gai bei de lei. Hedui â ne ngau lu de lei, pat de lei, Israelme je sak lu ’nggeu lu de lei. Kane Moses pa Tingwang guâ kanggaube peu Kanaanram samria gaibe rambe pa kecheîne mau gaibe ziegene wangchang lak ti de lei. Namai anui lei ze tinggîmram wang ra kebuime hangkat chang rabe ze aigum rabe du chang lu dui lei. Matthew 24 gu 5, 4, 5 gene anui je rang lei. ’Nting lau, ’nrak lau, zai keneibe ge miranchi ze bam lau. Kechuabe heret ne keteitewbe kie ze pat de lei. Zai namai anui ringting aize tinggîmram hangge kebuime chang ra â ne kam gaibe riâ chang ze ginglume ne chang gu lei ze Matthew 24 gu 13 ge du sui rang gai lei. Namai nang lung bambe telung tak lui gene ’nchumai chai di ra zai â ne ’ndailiame tat kai gu lau. Nruname chu neu ai ne ke lei, nang tat chang rabe bam ’ndailiame lau. Israelme gum, Moses gum, zai kelaibepeu gum chang mak ra hang ziegene anui ’nting ke lei. Namai ringting lung mi ze lung ke lei. Kesutchi, gingchi zai keneibe gene tat bam ke lei. Pelama anui â ne, anui ki i kakesangbe lam zuamie daseu.